ka si kakadidayta anya kadit mari kerina makita ka naragsaka gapuiti auram ita siput pa'y naulingan kita ta adu ata wenti naglabasan nututoy ayat ko inaiwanan siyag kumaita at nanitadem na ay tapuso ken panunod mo naragsak ako ba siguro daytoy di ka sakta alusika ken siya tinagkatuluyan na dwan at adaem ko ba itiragsak ta kaminsan ta kanay karitunggal maysa lagi ko inaglabas aduy di arapan na kaslawan patinggana ngeman yanta inwag simida tan sa bali inka nakadkatwa ikararagta bendisyon ti Diyos Ama tutoy ayat ko inaiwanan siyag kumaita danitadem na ay tapuso ken panunod mo naragsak ako ba siguro daytoy di ka sakta tapusika ken siya tinagkatuluyan na dwan natadaem ko ba itiragsak ta kaminsan ta nganay karitunggal maysa Diyos medlaeng tinangibaay tigasan ti tunggal maysa